Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua dan semoga rekan-rekan mahasiswa selalu diberikan kesehatan dan tetap semangat menjalani perkuliahan ya. Alhamdulillah kita telah sampai kepada sesi kelima pada mata kuliah metode penelitian. Saya Umi Khalidah selaku tutor online pada mata kuliah ini. Nah, kembali nih diingatkan kepada mahasiswa untuk dapat mengisi kehadirannya ya. Serta mahasiswa diberikan topik untuk dapat mahasiswa pahami, yaitu mengenai metode dan pengumpulan instrumen data. Mahasiswa bisa memahami materi ini pada materi inisiasi, pada modul cetak, pada RBV, serta sumber-sumber relevan yang terkait. Mahasiswa juga diingatkan untuk dapat berpartisipasi aktif pada forum diskusi. Silakan mahasiswa berikan tanggapannya sesuai dengan idenya masing-masing. Mahasiswa juga diingatkan untuk mengerjakan soal latihan pada sesi ini ya. Dan pada sesi kelima ini, mahasiswa diberikan tugas kedua. Silakan mahasiswa pahami dan baca ketentuan mengenai tugas tutorial kedua ini ya. Mahasiswa diharapkan untuk tidak melakukan plagiasi atau mencontoh jawaban dari kawannya. Semoga mahasiswa selalu diberikan kesehatan, tetap semangat sampai perkuliahan selesai, sehingga nilai yang mahasiswa dapatkan bisa maksimal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.